Tini chini Killa o belai ni kotor kaisa program songsajak kha chini Gunopodo hall o. O hall o program khaijakmani hinkhe no Gumoti district ni wngwi YTF, Tipra Motha ni backbone sengkrak, sengkrak bodol o YTF, YTF rok ni twiwi ni kaisa program kotor khaiwi Gumoti district ni khe tongwi ni kaisa program songsajak kha chini Killa ni Gunopodo hall o. Khe oro jaga hall o no tini hai o burung burung borok phaiwi no manjagwi tongo. Oro jaga o no kaisa kaisa kaham, kaisa kaisa bichar, kaisa kaisa message kok salaiwi tongo chini okra adong rok twiwi. Hinkhe chini specially district ni YTF rokno Tripura o phunugwi rinai, hor chwng sanwi rinai, je Bubagrani logi o chwng Tiprasa rok tongo, tongo, bwskango tongnai, choba kwplai wngya sak chwng tongnai. Chwngno chwngno kok kaham kaham sawi kwlangmani bagwi phaidi chwng tabok. Bono bo hambai. Tei bo chini o jaga o phai sok phaijak hall kwplwng chini joto YTF warriors rokno kha kaham. President YTF borom gwnang Sujoy Uchoi, bono puila o khulumai yapharo. Chamung rokno twiwi bo thikna khailaiwi tongo. Tani hwnkhe no Gumoti district ni si oro kaisa program wngkha hwnkhe no hachal hachal ni phaio, yang Korbok ni phainai tongo, Ompi ni phainai tongo, ba yang Amarpur ni phainai tongo, yang Tulamura side ni phainai tongo, ba jaga jaga ni hachal hachal ni khaiwi no je Gumoti district o je khopjakmani chini Tiprasa rok o jaga ni no borok phai khe hachal hachal ni phaimani bo belai ni mairok bo okhuinai, o okhuima rok no nahoi no borok ni bangwi hachal hachal phainai rok ni bangwi no oro jaga o chini buma bodol bwrwi bodol rok borok oro jaga o mami sungwi ba chwla bai miliwi no mami rok sunglaiwi oro jaga thikna khailaiwi chamung ni bangwi kaisa kaisa thik khailaiwi tonglaiwi.